Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time Birtang Ton Pen, Arjuponik Tha. Pai Pai Chikloni Pai Thongkebarni, Assam, West Karbi Anglong District Lapen Meghalaya, West Jantia Hills District Aduya Hoyalong, Karbi Lapen Panarmate Jaintia Akhayang Kaiki Monsam ke Padoji Lapen Kevang Jilangarni, Korte Ason Kachikam Pen Hin Ahawar Alongta ke Paching Thur Ponji Aphan, ke Klem Rapet Kedam Rapet Ji Aphan Pu Akimang Pen, Tara langso Agriculture Inspection Bangalo mate IB along anikang sam por phai plira achi timpen kachithan kachimomamai padoponlo. Karbi Students Association apen Jantia Students Movement atum chilang petpen labang somai kachipatir pipon along Karbi Lo Charlia songmate KSMI Pumir Jeng Kropensi mai chari ponlo. Halapu mai ke phalam the aluhi ke pachini lapen karcho pona jai mega banke Karbi Lo Charlia song along kongchun bang George Timong hin pensi Sai Deng Ponlo. Maya long Meghalaya pen kevang asongja potum lamthi chapaklang ponlo. Lapuson taksi Karbi Lo Charlia song asongja po lapen West Karbi Anglong District pen aduya hoy aparman karjap thip asongja potum hin pen setami lamthi chapaklang pon thurin tilo. Bangso Maya long Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Abidi Sir Elvin Teron hin pen Pharukre Sirkebra Phokebra Isiahut Constitutional Boundary Demarcation Block 1 lapen Block 2 Meghalaya amahang ketek lapen Ongdung Pregjam Meghalaya lapen Karbi Anglong apur kimo sitami klardak pen than pachini pondo. Bangso Mayalong Panarmate Jantia lapen Karbi khaiso hiniang bong kevang jilangani monsam ke padopon pen kopuson si kachirap kachitora pet lapen sai ke claim pon rapet ji aphan ahok healam pen khai hi janang bong Kacharbo ke videji aphan khai hi janang bong ron mai ke pa videji ke khang ji aphan kache hon theseroi ke pa videji aphan lapen ongdung aduya hoyalong kisung ke boy pen kache pa jok ponji aphan ta lamthi chepaklang pon rinti Jantia Students Movement mate JSM Central Body Kongchon Bang Roitre Dikhar ahin pen lamthi ke than pon ke Boundary demarcation lake apor pen lote government atuma hin pen kelar padoponta thek bon sitame Karbila pen Jantia akhayang bong ke pajir poke kai ding pitame padopon ver nangji non amadilitum RD ki pipon nangji akinang sotnai lake aduya hoy ahawara long kaya teng monsam ke padopon thuji aphan hen lokosi ningje pon Jantia Students Movement mate JSM Central Body Abidi Sir 5-star son Suyam ahin pensitame Maya longlam theke jai ponahut Racharia song lapen komane third party atum ami thangale aphan pura Jantia lapen Karbi akhayang bong ke pacharbo ji aphan lapen sai giding ponalong ongdung nang pachi jog dunlong nang ni pusi than pon labang so porahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Abidi Sir Elvin Teron ahin pensitame JSM lapen KSA asong atum ke claim ke damra pet ke joy ke ji aphan pura resolution Kipading ponji aphan pin khadunlo. Bangso ting pen lapu KSMI Pumir Jeng Krohin pen JSM atum aphan resolution kiding ponji aphan lamthi piklang pon phitlo. JSM ahin pen sitami apor panhok hipin pen monsam kipadoji aphan lapen sai ke claim pon rapeji aphan pura chedon dun rentilo. Resolution kiding pona ting pen KSA lapen JSM atum kingkam chejor rapeji aphan pura Students Committee for Peace Initiatives pu amai sing ponlo. Bangso amai pensi aduya hoy kedo rong rup arlo ke dam pen aning ke pathe dam pen chenglok monsa mawar mon ke pado pon thuji aphan sai deng pon pu. Bangso amai long Elvin Teron Welcome Teron Long Singbe Agustin Hansi Jantia Students Movement hin pen maipu Lening Star Riambai Kongchon Bang Rotary Dikhar Bidisar 5-star son Siam lapen Arisang Hotum, KSA Central Executive Committee, KSA Hamran Regional Committee, Diphu Regional Committee lapen Ongdung KSA Aruarim Asongja Po, Songja Piatum Chetongdun Rinti. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini pai ni phai thongke bra isiar ni APHLC methang sai hemalong pherangkia mai ingni ponsi APHLC amen en pen RTI ki jok lapen bangalong tangka ke hang thap the de jia phan kachuning ri lapusona sai ke claim la ke APHLC pukache krong thap atumsi ke claim pusi APHLC mai phuja ka thar pen ningchi
फिरंग के माय लोंग APHLC माय फु जाय का थार पेन लम थे के जाय के पिनंगा ना तुम APHLC अमेन एन पेन RTI अलो के जॉक लपेन तंका डोनेशन के हांगपु मिली तुम आर्जुलोंग सी कि वांग जिलांगानी लापुसोना साय पे क्लेम लोंग ले डेड 9 जीपु मथासी फिरंग के थिंग नो लोंग पेन लम थे पेक्लांग पोनलो कुमानी तुम APHLC अमेन एन पेन RTI के जॉक लपेन डोनेशन के हांग दो पुसी मिली तुम बेटा छिलोंग लो लापुसोन पेन जॉक मिली तुम आसोंग लोंग नोंगमो नंग की जो आसन सी नंग दो कोकलो लासो लामा पथांग मिली तुम APHLC अंगबोंग चार्जुसी APHLC आसोंग अतुम अमत के क्लेम क्लिक सिदा APHLC अमेन नंग के एंडुन अतुम सी लापुसोना साय के क्लेम पुसी पचिनी लासिरा दफान के पचिनिया बांग के पिनी पेन अनपारा के कार्बियांगलोंग वेस्ट कार्बियांगलोंग लपेन अकाप्रे रद्दीमालोंग तमी मिली तुम आसोंग अमेन पेन तंका के हंग लपेन RTI के जॉक दो लिपुते मिली तुम आसोंग लोंग के क्लेम वेक अबांग फुआ तुम Aridak ave lipote ki pidunde de jia phansi pachini dunlo RTI ahin polote APHLC adun maifu Rajesh Tiso lapen rap chunbang je kiterang atum aridak ave lipote ki pidunde de jia phan pachini pon lapen halapu donation ahin positame Finance Secretary Dhoniram Timong lapen Rajen Timong atum aridak ave lipote ki pipede jia phan pachini pon thu Karbi Anglong ba along kaprek asor sita West Karbi Anglong tame di Mahasau tame Baha Plain District tame nitum APHLC pen jong si RTI ki pi ba donation ke hang pulo tang te la ke nilitum authority ki pi power ki pi ke claim non pu ki pu halatum asohi thek longan si rat majok seta donation na nang pi tu nai la pen RTI seta nang ding du nai allo lage 2005 aninkan se pe pass lo 2005 budi lo 2005 aninkan se pe pass lo 2005 ma 2006 ma la se 2005 RTI ke claim bang idea bang mise la bang ke corruption ke claim atu aron repen kam ke claim lai hui ka pa veji corruption ka pa veji aphansi la RTI ke claim lo News report Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asai Kamalong Aron Repen Woreng ka chapalong tu na tumaphan pai chiklo angbong ingthan etsi advertisement satlang interview setami labangso chiklo angbong ke patang pon edji aphansi mai ingni ponlo laben labangso kaching wai amai long chitia chiklo ke cheng aruyang bong appointment letter ke ron ponji aphan tami che parai pon etaphi sai ke claim pon pede jok chokomara tum aninga lo ka phere so lapen kopia potma pu kachini kang tung asonsi dokoklo lapen manghu pronglo matang te kopine kaching wai so tong ke doma puta radatum chethan sai asonsi do Lasansi abarim PCCF Abhijit Raba kiki bom apora hut penangana tumaphan advertisement exam interview and ipin pen woreng ke pek pondopik pojok Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon atum chini si aron choklim pen ke claim pon thuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ke ja ke thekining atum lapen officers atum angbong isi kaching wai mai padopon lo kaching wai pen kacheparaya lam the jokhong ni phai inkorasir ke bani peklang pon lo Kachiraya lam theke peklang pon ki ching sialong ki jong pon ke aron choklim le pen woreng ka chepalong tu na tuma phan than etsi akimi advertisement pi pon thu popusi pachini pon lo advertisement ki piji aphan birta lo longpho di malong peklang pon ji aphan si jong pon lo asat lang ke tolji aphan questions paper alo environment and forest asaikam Karbi Anglong Autonomous Council committee atum pensi sikdang pon pho Advertisement pitet pen nike pangbong satlangang thek ki piponji aphan cheparai pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pai chiklo angbong ke do anasai ke patang ponji aphan si hukum pipon lo la pen ka cheparai lam thek ki jut sialong ka peklang pon laki chitia chiklo ke cheng aruyang bong langkung habe town hall la pen arboretum cum craft center along appointment letter ki piponji aphan si adim setami jongpon etlo La solo ting pen rada tum la pen woreng ka choklem bom abang pho abang phia tum ka phere so la pen ka chini kang tung asonsi dokoklo
la pen ka chepara ya lo peklang de da phi ko pia pot si sai claim pon pe det pu pherang ke bitung atum Karbi Anglong Autonomous Council Secretary aphan kachini ji aphan karju pedo damlo pherang ke tum karju damahut Karbi Anglong Autonomous Council Forest Saikam Secretary Dilip Terang pen ke pachini pon ke aronre pen vorengang hoi ka chepalong atum aphan notice mate ke pachini alo pi de da phi si kang than la pen ke pe ka sai dengpo lapen ke dam tang ki paklang order alo la ke department atum maikang ni hot kache paraya lam the chotlang pusi ningche lapen notice alo prabjin pen ki pg aphan sai dengpon bom lo pusi nang pachini dun seta isi roda tum kachini kang tung abang ke sigjit kaching waya mai long kache parai pon alam the aporani parde raphi sai ke claim credit abang ki manghumi mi asonsi dokroklo lapen roda tum kache tham pon ateng ke Kopini alo sai ke claim tong ke doma puta chethan pre ason sido. News report Karbi Anglong Live. Patumi pai pai ni phai thongke barni Karbi Farmers Association mi thang sai hemalong pherang kya mai ini ponsi dipulek a hoyar pong ki kim ponalong Karbi Farmers Association asai hem anki pangjok pipon tha pusi Karbi Farmers Association asong atumpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuningri padopon Pherang kya mai long Karbi Farmers Association akong chunbang amarjit timung pen lam theke jai ke kidam tang surihini rakep aningkan Karbi Farmers Association asong mahang patheksi pining aningkan cricket hom pleng pamilo Sonsi surihini rakrepli aningkan Karbi Farmers Association asong mahang ke thek arani ke talon panahut aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan chopha pona tengpen nangchi tongdon se kachuningri alo ke pa jirduna tengpen Department along le along do leputi nilihin pen mesena sai hem nang kimpi popusilam cha chipi te kanglo mani do CM sa tu ram hang hang papalo pola so hut nil tum nilim methang mate song PDP asai hem kabinet ajok nil tum KFA pen CM sar phanseme tokjir alo pi pen chung loje nil tum sai chutigia songman seme sai hem TDP sai hem kikim je phan lapan adim nang thik bitha lapan pitha bungtum sang no lo also ka chang ateng CM sar turam rahang sar seme bang suri si aradang no 2014 ani kan chi chart kan moje nang tum jong si department along le khali adimason ridam pen long lo pang ni phan khobor non berta non nang tum sai chutigia songman seme kemesen sai hem nang kin pipo ko also ingkan suri hini rain ko trip ya nikan lam chak chepi kang lo La so teng pen kidam tang apor fisheries office adung along si sai hem chikim ponlo bonta hadak department atum pen lek kaselam jipu amen pen nilitum tame sai hem chipri donsi aban civil hospital athing no mate dipulek akung along si sai hem nang chikim thulo Seta non let hota dipule kaselam amen penili tum asai hem pipriji aphan se atoy nang pilo lasinon ke doba masai hem abang nang priprera ahoyar pong kaselam abang nili tum asai hem anung ana thupen ke ponrong je phan si chuningri padopon thu moilo athe lang li nil tum asong phanang lang plot tapen nil tum phanang lang plot misila do an je lup sin tum kroilo tapen munit hejan lang li no 60 same munit hejan man khachi pelo pasi nil tum mathalo athe jong se alangli matha pami pen sining jelo bo athang alangli matha pami sining jelo bo lo tangte alangli isi nil tum han notice same ning sui polo athe nil tum same radalong chiklang tang munit mate radalong nil tum same isi nong ke kachang tang tum lo se alangli tum hanang lang tot me sinon ke dak claim bomb contractor tum han la pen dak claim bomb Cukup dom han alang lesson si toy lo pelajar majang se maju ne la kam batang sang patong atau primat prino biscuit kumpi situ bos News report Karbi Anglong Live Patumi pai pai ni phai thongke barni lakhaing ko rahini sarupathar MEC constituency angkang balipathar BJP sa hemalong mandal minority morcha atum kithom aphong executive amai ke padopon Bangso amai long mai chipahem phupon mandal minority amai phu sarthi tirang ahin pensi mai pangcheng ponlo
bang so mai long aluhi pachini pon bosonte rang mondal minority chunbang ahin pensi aluhi ke pachinya por empon lo maya long aluhi aman pen ka chetong don sarupathar constituency VDC chairman Silarson rongpi mohila morcha chunbang kaphu kathar pi lapen kapre kaphe kethe ke ding atum chetong don bang so maya long VDC chairman Silarson rongpi hin pen RD doklong lapen thir thip alam the rada thingo lam the jai pon lo lapen minority atum kopi koson si cyclem pon pen kengkam chejor pon nangjima pwa lam the kladak pen lam the than pachini pon lapen aluhi alam the juddet pen mai sitame insam jin pen mai pe jut pon lo bokajan pen ananterang karbing long life lakha sirkep amreng constituency ka parlo jirikindeng along Jirikindeng Sports Association atum chepatyo piponsi kichingsi karlitang joysing hanse chikmo men pen football ke pathu ki bipon pai pai ni phai thongke bar ni pen pangcheng pon tanglo labangso football ke pathu ke pangcheng amai long joysing ing ti pen mai chepa hem phuponsi maya long aluhia man pen socheng block officer Sadia Brabhat Tok BP abarim VDC chairman Lucas Milik abarim JSA amaipu Divilson terang lapen ke ongdong ke thekiding atum chetong dun lapen karlitang joysing hanse chikimo men pen football ke pathu kibi ponalong sponsor sabangpu Lambs chairman Robin Hanse karlitang joysing hanse asopo pensi kinangjia son an along pador ponlo lapen ke pathu kangpu ponalong Mokhim FC goal isi lapen Arena FC atu goal plipensi chepa hai ponlo Jirikindeng dan Samsung ingti karbeng long live. Tang tepini karbi prime time berta ki lapansi kang ton paniklo.